Pamiarsa, ring tanggal 2 Agustus, samian kasus COVID-19 sane maweweh ring Bali rauh saking transmisi lokal. Akehnyane wenten 40 kasus, dados wilangan kumulatif kantos 3.097 diri. Kalih kabupaten ring Bali nenten ngwewehin kasus COVID-19. Saking kawentenan 3.188 kasus ring Bali, PPDN kantos 85 diri, miwah PPLN 306 diri. Wenten kalih kabupaten sane nenten maweweh indik kasus COVID-19, inggih punika Tabanan miwah Bangli. Sajeroning panglimbakan anyar kasus puniki, tetiga kabupaten kota pinih akeh sane nguningayang krama sane terjangkit, inggih punika saking Denpasar antuk 16 diri, Karangasem pitung diri, miwah Badung enem diri. Saha petang kabupaten luire Buleleng maweweh limang kasus baru, Klungkung petang kasus saha Gianyar miwah Jembrana soang-soang asiki kasus baru. Indik krama sane kenak maweweh 46 diri, menados wilangan kumulatif pasien sembuh dados 2.970 diri. Wenten tetiga kabupaten sane nenten ngwewehin kasus sembuh, luire Jembrana, Tabanan miwah Buleleng, pinih akeh rauh saking Badung, antuk 16 pasien sembuh. Selanturnyane Denpasar antuk 13 pasien sembuh, Gianyar miwah Bangli soang-soang pitung diri pasien sembuh, Karangasem kalih diri miwah Klungkung adiri pasien sembuh. Nanging kantun wenten kasus aktif 170 diri. Sane akehnyane rauh saking Denpasar, 161 diri, Karangasem 85 diri, miwah Badung 64 diri. Tios punika Gianyar 53 kasus, Klungkung 44 diri, Buleleng 23 diri, miwah Bangli 21 diri. Tabanan 13 kasus aktif miwah Jembrana limang kasus. Katureksain taler kantun wenten adiri WNA sane karawat. Kasus meninggal tetep 48 diri, 46 WNI miwah kalih WNA. Bali Post nguningayang.